Post mortem paimani yagulo kwthwi sokphaikha Sonamura thanani bising kwlainai Rampodo kamio buma bai bwtharjaknai chwrai bwsa nokha talbani Remi Debbarmani mangkwthwi. O mangkwthwino kwbak laiwi kapnai kwrwikha logio buma romwi twlangjakkha, bupha simi botho botho tei bini nana simino kapnai wngwi tongsio basraja. Talikhao sanwi tubumani omo haino wngkhana bumani khurio thwiwi simalango khe bumano nairwkliya eba buma bwtharma ba paithago mwkhang phunukliya hwnwi hwnkha hwnwino khakamjagwi kaplai sukha bini nana song. Nokha talbani Remi Debbarma bini mwnwimani bai bini nakhrai bai bwswk se salbrum thwngwi tongmani tinini simi ma kaksinai hwnwi tai nukglakha hwnwi kaplaikha bini nana thago joto nok kaisa simino. Oro kok khursanai kwlaio Suchitra Debbarma bai Amit Debbarma nukhung khamani kwcharo Nirmoni Debbarma bukhra bini entry wngphaima baino borokni nukhungo jwngjal tei chwrai bwsa achaimani nobo buini bwchwlwi hwnlaiwi walai suklai kaklaiya wnglaimani waire wai salai swkak naima ulobo kaklaiya wngwino paithak jora Remi Debbarmano bwtharmani buma Suchitra Debbarma. Tabuk Sonamura thanao Suchitra Debbarma bai Nirmoni Debbarma romjak. Nogo hwnkhe Amit Debbarma bwsajwk okrano twiwi kusuno hwnkhe thwijak tei bini nana thago song simino tabuk kaplai paithak nairwkmung nairwklaikha Remi Debbarmani mwkhangno. Hodao raida sitra karinaibo chini borokni bisingono wngo. Swnamnaibo chini borokno kwbang. Phiyaba o deramungrok kebni nukhungo abo hai ta kwlaithung, abono naio tong kosong borok. Kok hwnkhe hai se ang gija thalaino naio borok. Bwsairok rubber rai phai drop. Hwnkhe ang bo gwal dud sepnai phaimani, dud sebliya musuk tini twlang thang sini hinwi. O musuk twlang nan swkang sukno kisa bamwi ri horani gijani. Hwnkhe borok kanjak chumjak. Ani o bwsa khe phainai sudo kanjak. 9ta bajikha. Hwnkhe do thalaidi. Hwnkhe sukno thujak thujak hinwi sao. Tam bo tini bachaya bachaya. Asa oti din khe bachao na? Bachao. Bo sao wara wara muni man somai kuk kak eng drop ta bo. Hwnkhe walaima kwrwi sulaima kwrwi. O a sukno thujak thujak hinwi sao a kun kotono khe kisa yathek kotono dige khe asuk asugwi tong. Asugwi hai o khlai tong ta. Ri rokno bai bai khlai. Hwnkhe chwrai thwimani kentwi kwthwi se. A somoi chwng khel kwrwi bwla saimaya ta. Omo nini, thujak khwnwi se tongo. Omo ni sai swkang a je thwinani, je bwtharmani, je kwthwi, omoni horogo kuno kok banglaimung da tong nong family rogo? Oboni sarigo, sonibar bwla. Sonibar sarigo suga ang bai se chengra thwngwi mwnwi sem sem rok rwinai. Pra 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 khlai khe mwnwi mwnwi khiki khiki khe mwnwi ubujak langkha. Bamjak langkha ang bai. Hinkhe bo se phung ainai ahai gothana wnglai hinkhe ba. Borok a dino horo kono aswk walaiya, aswk kok banglaima kwrwi hinkhe tam khe omo khe bwtharlaima kwlaikha. Ang bo hamjwkno hamjwk. Nwng khe nini hamjwkno da satok pitok da khai? Okra ba maya khlai tongo. Je chamung nwngmung hinkhe ba ang khibi se. Bwsa bisingo bo hai rok khlai hinkhe ba. Nwng nini hamjwkno satokma rok to da tong? Kwrwi, chwng hamjwk satok para purni borok chwng hamjwk bai se ang bumung bwthai khujagwi tongo, ang thamchi kutung manwi nai. Thamchi kisa kutung hamjwk hwnwi nai. Nini sajla Amit Debbarma no kai phuru kuno, mane kebengmung walai suklai rok wnglaijak da? Kwrwi kwrwi, chwng walaiya, chwng bui bai. Borok hamjak kaijak na naiya kaijak norok? Borok hamjaklai nalaio. Hwnkhe hamjaklai chwng kaikha ta. Kaimani bara mate, chwrai khoroksa sing yakho hwnkhe borok juda wngwi thaka. Nok alada alada khe nok ni. A bihik no, bihik rok no juda chana para para. Emne khe nini hamjwk Sujitra Debbarma, nini hamjwk le na? Bini hwnkhe bokhorok rok agi rok bo bahai? Mane bokhorok to bokhorok samni bokhorogo sabo hablai tongma. Hingke mane baksani to bokhorok kaisa kharap tongo. Ma, omo hai rok da, omo hai sao. Tamo khe thamchi si kutung kisa hinwi ang khe ma hwno. Nokni manwi rok kisa khita rogo, ubo rogo, uboni mote wngjaya khe ahai rok ta. Hinkhe thamchi kutung ba, thamchi rok ekdin hele wano uansugwi tong ta. Emne khe ani nusuk songni joma koijona? Nusuk hwnkhe ani mang uta thwinai bai khe mangni. Mang. Ko obo masa. Ko obo. Bwrwi mang na? Bwrwi mangni. Ni kaka no, PS rogo kuno FIR tefir rok khlai kha? Khlai jak ya. Karon nini nukhungo rogo, nini nukhungo kaisa khoroksa borok thwilai thanglai wngwi tongo, thwi tongo. Norok tamni bagwi FIR khaiya? Thwi tongo je ko khlaiman karon tabuk no chwng wng kha ta thwilai kha porichoi wng lai kha case se wng lai kha. Hwnkhe tabuk norok thana FIR khaiya na? Nongrok, norok omo tamo, nong omo tamo area khopjak omo? Omo Rampodo para hinta sini. Sabo ore, oro sabo MLA? Rampodo ADC hinta. MLA sabo tongmani oro? MLA to tabuk chini Tipra Mothani hisabwi Hoito Kumar da wngkha. Oh, kisu, oh, kisu, kisu. Oroni MDC wngkha khe Uma Shankar. Ang aswk sachugwi maya ta, ang to aswk no. Sachugwi maya ba. Tabuk jora nini je suk thwi tongmani. Haidiba, tabuk jora kebo phaina nai phikha? Para borok to phaina phaio. Nini MDC, MLA, nini parani chairman rok phaina nai phikha? Borok le phaina phaiya. Borok no chwng janogwi maya ba. Hingke norok, nokrok sorkar theke, hapang theke nokrok rwma? Sorkar ni nok ma mani ani ko a nogo no bono juda chasinai hinwi alka chasinai borok no rwdi. Ka je ani bwsarok khobor ka phone khlai sa ka. Nogo bai gotha nangwi tong kha. Omono twi nai tabuk chwrai to tini kasto khaika. Chwraini samung khaika tini. Tabuk nini Ang to ang bini saja se naio ang. Karon bo nijini bwsano se bo mwtai baksa chwrai. 4-5 mas chwraino se bo hakhe kobong bukhuk muthubwi bo bwthar hwnkhe bo bwsaino phano bwtharnai. Bini thani kono maya daya kwrwi. Bini saja ang 20 bosor ya 30 bosor naio bini saja ang. Chwla bai bwrwi bai khe bono ang saja naio. Borok cha swmai chalai kha, bwsani tam dus, seso bwsani dus, bwsano se bwthar si hwnkhe, bo to Mwtaini soman. Bo ekkere bo daini se daini bo, swkal. Bo, bono ang saja naio. Khwna ang kuto thangnai, thangnai ang likhito khlainai ang tei police bai malaina nango hai se khwnani bisingno ang thangnai, thangnai ang bini 20 bosor ya 30 bosor ang saja naio hai se. Tabuk je bwtharna. Bo tabuk ang khwnama khe Sonamura kuto khwnao. Kuto. Hingke je bo bai je cha swmai tongnai. Kwrwng thang. Bupha bwsa se bini kaka hwnkhe bini bwsa. Bini kaka se kalaio na. Hingke bono tabuk bini bumung khe tamo? Je bo bai cha swmai tongnai chwla bumung. Bini bumung khe Lilmoni. Lilmoni Debbarma. Bo khe tabuk bo jaga? Bo bo thanao no. Thanao tongwi ja. Tamoni sa nongno norok thana rogo da malai kha? Ang malai maya ko, ang tini se phaio. Hingke no tabuk porjonto kasto khlainai thangmaya khwna kwchak kwchak khe salainai. Tak horogo chwng takhuk bukhuk malainai aswk bisi salai akunai chwng khwna kuto thangnai chwng bini teibo bara sajanai hai se. Je nugwi tongnai rok takhuk bukhuk rok bobishoto phano jehetu o bhangya twi bwsa bwtwi rokno mwtai baksa chwng le lalon palon khlaio chwng le. Chaya kari chwng charo bwsano, bwsano sab bwthanai tongba. Mayung korai tan phon se bwsa maya. Maya, norok phano songsar khlai khna ble. Jotoni bwsa tong diba. Chwng le bwsano chwng jormo rwkhe chwng ador bason khlaio. Bwsano tai bwthai ya chwng. Mamano. Tabukso jora, tabukso jora, police rok tamni nokno kok rwkha? Police rok taising kok rwmani kok khai phone khlaini kok saka chwng bai. Kok saman khe borok chwngno kuto kwcharo. Phaigra di hinwi. Kuto phaigra di hinwi. Khe kok rwkha, chwng phai hinwi kok rwkha ang. Hingke tabuk. Ani suk. Ang kha bini dai kusu. Hingke je o. Aw bole kubui hinwi khwnao. Ang bo nok kwrwi ba ang tongo Bilonia district o. Ang miya Phone khnakha, tini phung ai phano ang mobile o net o nugwi se ang khnaui se nok digi phone khlaini ang phai horo. Hinkhe abono swkang to kono walai kaija hinwi bo khna hoya. Mobile o nukha, khnakha, phaikha. Tobe oboni swkang je goto flood ni somoyo, goto 8-9 mas ni age, goto bosoro ni thake borok cha swmai chalai hwnwi khnakha. Je chwla bai bwrwino chini hamjwk bai je ani kakani bwsa. O, nok kaisa, nok kaisa ni nok kaisa se chwng. Obo khe bo ani kakani bwsa, obo khe bo ani dara kotorni bwsa. Hinkhe hamjwk khe to bwsa. Hinkhe aboni thake borok cha swmai chalainai, bolai solai wngwi tong hwnwi khnakha. Hinkhe obo khnamani pore, ao, kwcharo khe kisu hamwi tonglaikhe borok. Hamani pore abar bono kaklai swkak ya khu. Kwcharo borok walai suklai wnglaikhe hinwi khnao. Khnamani pore no swngwi naikhe ang phano. Tam karon obo hinglai. Hinkhe chini hamjwkrok saphung, ang bono maya khe twis thwinai. Hinkhe sabono. Hinkhe o je ani kakani bwsani bumung sai khna kanta. Hinkhe abo khnamani kok bo ang ani tabuk ani je oko oro tongo, ani je bwsairok tongo, yang phali. Yang phali. Bwsairok tongo ko. Yang phali. Yang phali, gana phaidi. Bwsairok tongo oko. Obono ani batija okra. Ang bini kako so. Ang bini kakano bisas khlai bo mobile bai phone khlai ang saro usit kokno. Hinkhe ang wngkha, eke norok tabuk kaham kwrwng khe tonglaini bwla. Ao, chwng tabuk kaham kwrwng khe tongo. Bo tai obai bul samung tangya hinwi nai, bo swmai tangwi nai, saka hinwi nai sao ta ano. Hinkhe do kaham khe tonglaidi. Borok bul khlai, ekbar bul khlai, hajar bar bul khlaiya. Ang ma sao ta bwsarok ma bujuk ta, hamwi kaham khe tonglai phidi, jehetu bobisyoto obo hinya twi. Hinkhe er pore khe tonglai khe wa koyek mas. Hamwi chalai tonglai kha. Abar khwnao ta hinwi nai. Chwrai khe kharwi tongwi kha. Bwta okra nogo. Bwta okra nogo. Moloparo kharwi tongwi kha. Ang phone khlaini jachai khlai khe boro tongo chwrai borok kha. Ayang para phone khlaio, oro phone khlaio, oro phone khlaio. Akon tabuk boro yogwi manai ba, ang ba ayang se guri tongo khe ba, para bisi chaliya ba, jachai khlai khe ang sai mankha, chwrai nogo khlai. Hingke tabuk je thwima, tai nongni, tai kunu sondeho kwrwi na? Borok cha swmai tong. Cha swmai tonglaini borok bwsano khoti khlaio. Mane bwsano bwtharwi borok khogwi kharwi thanglainai. Bono ekta bhabna mane target obo hai. Hingke ta kaisa tamo kha. Borok jukti tongo borok, hamjaklai tongo khe ba, chwla kharwi thangwi tongwi khe Monopara o, aron phaikha goto sonibaro, phaikha hwnkhe no tabuk je chini suk, o, gothana wngkha, thwikha. Karon tamo, phaikha matlab borok, abar agini hai borok jori tonglai khe ba. Bwsano bwtharkha borok, khogwi kharwi thanglainai, bwsano khibinai. Je chwraino dosa, dosuni ta hano, obo khe borok buddhi chabaini borok, chwraino bwtharwi borok, tini dino obo khe samungno wngnai borok. Acha kaka, kaisa para MDC abo tai chairman sabo omo khe saija man kaka nang. Tabuk kwtal khlainai ang to je baire ongkhorwi thangmani, ang to omtwino jachai khlaijakya, sabo tabuk chairman ba sabo basa, bono tang kunu jachai khlaiya. Tobe tini sura khnamala ang phai naiphaikha hinwi koini phano ang khnaya kho. Acha, MDC hwnkhe sinisa? Sabo MDC oro? Ang amtwino totho najakya, khnaya ang. Mane saimaya ta ang, kwtal khlai sa basa, sa basa amtwino ang jara, jana kwrwi. Acha, tinini. Kwrwi borok. Tai chwla bai kok bangnai bini, tabo Amit Debbarma bai, Suchitra Debbarma kok bangma bo kwrwi, Suchitra Debbarma bai, bwkrajwk bwkra bo kok bangma kwrwi, takhuk bukhuk bai kok bangma kwrwi na? Chini je batija to bo to phung ai kheno sob somoi no buini tabari khlaio rubber dao. Bo phung ai khe achuk basa kheno sob somoi bo buini samung humung tangwi bo rujar khlai chapai hwnkhe bo ba amtwrwng sijaya ba bo bini kaka bai buphuru boile tonglai khe buphuru tanglai khe abono phone bo phone siya. Tangwi chanai borok ba, bikra bwsa ba. Hinkhe jokhon saimamani karon mobile bai ano saman kokta je Sujita ni bwsai hwnjaknai ani bwsa tano. Hinkhe borok je somoio mobile bai kok salai phuru se bwsairok saimani nai, obo khe saimano borok. O ulek wngwi tha ta hwno je borok bai soi wngwi tongmani abo saima gata. Wngya to saimanya borok. Thik ase, hwnkhe kaka. Aw, ani bumung khe Ramkano Debbarma. Tamo khlai tongmani? Ang tongo Borpatri Batkhola o ang. Aro bwkra bari o tongo ang. Hai rokni. O, ang kaisa mwtai palaio ang. Pujari tara? Ang kaisa imango mwtai manmani, soni mwtaino ang twima tongo. Hinkhe aboni khe ang bini kheno kalaima tongkha. Nini mondir hai khe ba nwng pusimani thai rok bo jaga? Ani aro mondir tongo. Asono bo khlaijak ang bosoro magma 17 tarikhe ang usob khlaio ta. Horsa salsa usob narwgo tei khichiri ucharo buino. Haikhe tongo. Abo je Sujitra Debbarma chini hamjwk, bini buma bupha wngkha je chini takhukrokni mungwi se ulta case rwna hwnwi nai borok phone bai se domki rohoro. Hwnkhe chini dada songrok ba lekha pora kwrwi ba non kutulya ba kirijak bai sarakya. Hwnkhe o case no kirijak bai borok sarakya ta. Borok khe hwnkha jani bwsano ja phainai sasoni phaidi, kaham phwrwng phaidi. Kaham phwrwng khe toba hingla khum tini dino sukphun thwina nangya, nini bwsa phano thanao thangna nangya. E tam karon thangna nangkha, nwng phwrwng phaimani kwrwi. Nwng ulta se domki rwo. Nini bwsano kaham phwrwng phaidi ma se, bo se ulta domki rwo. Case rwnai pho bo. Tha nwng bahai case rwnai rwla thani. Nwng case rwima khan khe, ani mungwi rwdi, ani mungwi. Ang tongo ko. Naidi. Ani mungwi case rwdi. Ang tongsak. Case. Nono pura jail o dana nyong sure nang. Omo khe. Ulta se case rwna hwno. Bwsajwkno kaham phwrwng paidi ma se, bwsajwkno phwrwngna je kok kwrwi borok kisa bo. Ulta se case rwnai. Norok agi rogo hai khe ba, bini tabuk nini basing kalai khe. Abai kuno kok banglaimung kwrwi agile chwng kaham khe tonglaio je borok tini bai 8-9 mas hai wngo running cholimani borok je bini kaka bai je chasamai chawi nai hamjaklainai okduk khaduk wnglai tonglaimani abo to chwng to buini bwkha bising kok chwng siya. Chwng to phaio thango beraio o saka khwnao ta. Hinkhe khwnamani poteno chwngbo ma saka koyekta kok phano. Tini bini kaka bai wngwi nai bupha ba se obo kaka hwnkhe to bupha diba. Bo bai to obo bai wngnai kok kwrwi. Hinkhe bobo bwsa bai bai wngnai kok kwrwi. Hinkhe bobo swi musuk jat chwlwi boba. Ma bo siniya, pha bo siniya, bwsa bo siniya, bwtwi siniya. Bo musuk bwsa, swi bwsa bo. Ar bwrwi.